Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шалти ӗҫсен органӗсем тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Министрсен кабинечӗ паян наградӑсем пирки калакан саккун проектне йышӑнчӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫӗнӗ хисеплӗ ят пулать. Халӑх историне тӗпченӗ, пулла ҫӳренӗ, спорта юратнӑ. Василий Каховский тӗпчевҫӗ пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе археолог ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ курав паллаштарать. Авалхи хулан ҫӗнӗ хапха Атӑл хӗрринче тупнӑ 100 айӗнчи ҫул таврашне хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Мускавра йӑлана кӗнӗ «Дорога Экспо» курав пырать. Ку ҫул-йӗр тӑвакансене пӗрлештерекен ҫӗршыври чи пысӑк форум. Унта ҫул-йӗр тумалли ҫӗнӗ технологисемпе, оборудовани тата техникӑпа паллашма пулать. Курава Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Ӗҫлӗ ушкӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Ҫул-йӗр тӑвакан предприяти ертӳҫисем ҫавӑн пекех ҫавра сӗтелсене хутшӑнаҫҫӗ. Унта ҫул-йӗр тӑвассине проектран пуҫласа вӗсене пӑхса тӑрассине тата пахалӑхне тӗрӗслессине сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем ҫулсене пахалӑхлӑ тата йӳнӗрехпе тума тата кивӗ асфальтпа та тепӗр хут усӑ курма май параҫҫӗ. Предприятисем кун йышши оборудование туянмалли майсене тишкереҫҫӗ. Республикӑри пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанӑвӗн ҫул-йӗрне паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн 30-мӗш ҫулччен производство калӑпӑшне 2,5 ӳстерме палӑртнӑ. Пысӑк налуксемпе тӑкаклӑ кредитсем, вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗрӗслевсем. Ҫак чӑрмавсемсӗр пуҫне предпринимательствӑра ытти йывӑрлӑхсем те пур. Ӗҫ укҫине ҫаплах конвертра илекен тӗслӗхсем чылай. Экономикӑри йывӑрлӑхсене пула усламҫӑсем кӑларакан продукцие сахал усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫе пуҫӑнакансем ялсенче питӗ сахалӑн. Аталану проекчӗпе килӗшӳллӗн лару-тӑрӑва лайӑхлатма тирпейлекен предприятисен шутне 20% ӳстерме тӗллев лартнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене 35% йышлатмалла. Муниципалитет программисемпе ӗҫлекенсем валли конкурс ирттерсе ытларах субсиди уйӑрмалла. Унсӑр пуҫне министрсем патшалӑх наградисен саккунне улшӑну кӗртрӗҫ. Малашне полицире тӑрӑшакансем Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен органӗсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илме пултарӗҫ. Ку йӗрке хуралӗсен профессин чи сумне ҫӗклеме пулӑшӗ. Ҫӗнӗлӗхе шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин пурнӑҫа кӗртме ыйтнӑ. Пӗрремӗш хут ҫак мухтавлӑ ята полицейскисем кӑҫалах професси уявӗнче илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Андрей Спиридонов. Шупашкар районӗнче 2 уйӑх ытла ҫӳп-ҫап купи ҫунать. Ҫулӑма сӳнтереҫҫӗ, анчах вӑл каллех вӑй илет. Ҫунакан каяшсенчен тухакан наркӑмӑшлӑ хутӑшсем вара тавралӑха варалаҫҫӗ, ҫынсен сывлӑхне сиен кӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ каяшпа ӑпӑр-тапӑра кунта 36 ҫул кӳрсе килнӗ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫӳп-ҫап купине официаллӑ майпа хупнӑ пулсан вӑл ӳссех пынӑ. Ахӑртнех ӑна хут ҫинче кӑна хупнӑ, ниҫта та нимӗнле чаракан паллӑсем те лартман. Ҫуллахи шӑрӑхра каяшсем ҫунма пуҫланӑ. Ҫывӑхри Илпеш ялӗнче пурӑнакансем таврара тӗтӗм йӑсӑрланнӑ пирки килтен тухма та шикленеҫҫӗ. Юн пусӑмӗ хӑпарнине, сывлама йывӑр пулнине час-часах палӑртаҫҫӗ вӗсем. Пӗтӗм халь мӗнле килсе пурӑнтӑмӑр. А ку енпе хоп-хура вӗт. Хоп-хура. Халь ун пек мар-ха. Ман ачисем ӗҫрен килеҫҫӗ те ӗҫрен килсессӗн. Вӗсем калаҫҫӗ, мӗнле-ха вӑйлӑ ҫунать теҫҫӗ. Ну, тӗтӗмпе сывлама йывӑр вӗт. Мӗнле сӳнтермелле мар? Тӗтӗме ӑна сӳнтермелле, сӳнмест-ха вӑл. Вӑл-ха тӗппипе ҫунать вӑл-ха, ҫай ҫунса вӗтмесӗр чарӑнмасть вӑл. Пластмасса япаласем ҫунса диоксин ятлӑ вещество кӑлараҫҫӗ. Вӑл сывлӑша тата шыва лекет. Унтан вара ҫын иммунитетне пӗтерет. Ун пирки онкологи чирӗсем, ачасӑрлӑх тата ытти хӑрушӑ хӗн-хур пулма пултарать. Ҫӳп-ҫапӗ вара хӑйне евӗрлӗ ҫунать. Пӗр вырӑнта сӳнет те тепӗр ҫӗрте чӗрӗлсе каять. Лару-тӑрӑва Шупашкар район администрацийӗпе ҫутҫанталӑк министерстви пӑхса тӑрать. Ҫак вӑхӑтра вӗсем рекультиваци проектне шутласа кӑларнӑ. Вӑл экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн кирлӗ ӗҫсем тума конкурс ирттерӗҫ. Пур ӗҫе 5 ҫул хушшинче вӗҫлеме палӑртнӑ. Хальлӗхе вара сивӗ ҫумӑрлӑ ҫанталӑкрах ҫулӑм хӑй тӗллӗн сӳнессине кӑна шанма пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Андрей Спиридонов. Документсӑр ӗҫлекен пулмалла мар. Шупашкарта конвертпа укҫа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейдсем иртеҫҫӗ. Хальхинче прокуратура тата Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем муниципалитет объекчӗсене тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти 132-мӗш ача сачӗ трактор тӑвакансен урамӗнче вырнаҫнӑ. Унӑн ҫуртне 30 ҫул каялла купаланӑ. Унтанпа тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Халӗ бассейна ҫӗнетеҫҫӗ, урайсемпе алӑксене улӑштараҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсене вара кунта тӑрӑшакансемпе ӗҫ килӗшӗвӗ тунипе туманни кӑсӑклантарчӗ. Рейд пӗтӗмлетӗвӗсем ҫапларах. 132-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакан кашни ҫыннах саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Кун пек рейдсене малашне те ирттерме палӑртнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫлев саккунне пӑсакансене административлӑ явап тыттараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Сӑмах май, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта документсӑр ӗҫленӗ 6000 ҫынна тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн пилӗкпинӗшӗ ӗҫе официаллӑ майпа вырнаҫнӑ. Ҫавна май хула бюджечӗ 4 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Пурнӑҫ тӑршшӗпех чӑваш халӑх историне тӗпченӗ вӑл. Василий Каховский пурнӑҫӗнчи ҫак ӗҫе кашниех пӗлет тата хаклать. Юлташӗсемпе, тӑванӗсемпе кулленхи пурнӑҫра вара вӑл мӗнлерех пулнӑ, пушӑ вӑхӑтра мӗн тума юратнӑ? Кун пирки гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче уҫӑлнӑ курав каласа парать. Ӑна ӑсчах ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Спортпа туслӑ пулнӑ, пулла ҫӳренӗ, пурнӑҫа юратакан ҫын пулнӑ вӑл. Икӗ ывӑлне те, Константинпа Бориса, ҫакнах вӗрентнӗ ашшӗ. Чи пахи вара ачисене халӑх историне юратма, тӗпчеме хӑнӑхтарнӑ. Каховскин ывӑлӗсем иккӗшӗ те ӑслӑлӑх тухтӑрӗсем пулса тӑнӑ. Ӑсчахӑн кӗҫӗн ывӑлӗ Борис Васильевич каласа пачӗ ҫакна. Хушаматне вара ашшӗ паллӑ революционера хисеплесе илнӗ иккен. Тӗлӗнмелле хастар та нумай ӗҫлеме пултаракан, тӗрӗслӗхшӗн ҫунакан, экспедицире ӗҫленӗ вӑхӑтра питӗ тӑрӑшуллӑ ҫынччӗ, аса илеҫҫӗ Василий Каховский пирки ӑслӑлӑхри ӗҫтешӗсем. Истори ӑслӑхӗсен докторӗ ҫеҫ мар, вӑл профессор ҫеҫ мар, вӑл тата общество деятелӗ шутланнӑ. Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче вӑл 1955, 58 ҫулсенче Чӑваш Республикинчи ҫут ӗҫ министрӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл Раҫҫейӗпех, тӗнчипех, Европа шайӗпех паллӑ археолог шутланать. Пирӗн халӑх историшӗн, халӑх этнологи ыйтӑвӗсемшӗн ҫителӗклӗ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Ҫав ӗҫсемпе эпир паянхи кунчченех хамӑр ӑслӑхра усӑ куратпӑр, унӑн вӗрентӗвӗсене малла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче йӗркеленӗ куравра унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ, ӑслӑлӑхри пирвайхи утӑмӗсем, пӗлӳ илнӗ аслӑ шкулсем тата ытти пулӑмсем пирки пӗлме пулать. Василий Каховский Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Унӑн аса илӗвӗсенче пӗр ҫапӑҫура виҫӗ нимӗҫе алӑ вӗҫҫӗн ҫапӑҫса тӗп туни пирки калани те пур. Куравра иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш, 60-мӗш, 70-мӗш ҫулӗсенче студентсемпе тата ӗҫтешӗсемпе археологи экспедицийӗсем еплерех йӗркеленине курма пулать. Ӑсчахӑн чи тӗп ӗҫӗ вӑл чӑваш халӑхӗ епле пулса кайнине тӗпчени. Ӑслӑлӑх ӗҫӗсене вӑл пӗтӗмпех археологи материалӗсемпе ҫирӗплетнӗ. Гуманитари институчӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Евгений Михайлов унӑн вӗренекенӗ пулнӑ. Чылай экспедицисенче пӗрле ӗҫленӗ. Ҫак курава йӗркелекенсенчен пӗри вӑл. Вӑл хастар вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫын. Унӑн ӗҫри наградисем те кунта пур, подлинниксем те эпир. Ҫавӑнпа та вӑл хаклӑ пирӗншӗн. Ну, унӑн штормовки, ку штормовка, ну, пӗлместӗр пулсассӑн, Василий Филиппович шӑпи ҫакӑн пек пулса тухрӗ ӑна. Автобус ҫапса кайнӑ, ҫак штормовкӑпа вӑл пулла кайнӑ пулнӑ ҫав кун. Василий Каховский ҫинчен нумай кӗнеке пичетленсе тухнӑ. Унӑн юлашки ӗҫӗ – Чӑваш Республикин археологи картти. Кӗнекен виҫҫӗмӗш томне ӑсчахсем юбиляра хӑйне халалланӑ. Паллӑ ентеш кун-ҫулӗпе, ӑслӑлӑхри еткерӗпе паллаштарас тесе республикӑра ытти мероприятисем те пулса иртмелле. Калӑпӑр, гуманитари институчӗн ӗҫченӗсем ӑсчахӑн 100 ҫулне халалланӑ темиҫе конференци ирттерме, Унӑн тӑван ялне Канаш районӗнчи Атнаша кайса килме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Хамӑр республикӑрах, район-хуларах курмалли халиччен пӗлменни тем чухлех. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи халӑх йӑли-йӗркипе тӗслӗхрен ҫын тата ҫут ҫанталӑк халӑх музейӗнче паллашма пулать. Кунта уҫӑлнӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем амазонкӑсем курава акӑ ялти шкул ачисем те ҫитрӗҫ. Парта хушшинче илнӗ пӗлӗве музейра ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Чӑваш тумӗ ӗмӗрех Раҫҫей тата ют ҫӗршыв тӗпчевҫисене илӗртнӗ. Наци тумӗнче тӗрринче упранакан тӑван халӑх ҫырулӑхӗ, историйӗ тата сӑмахлӑхӗ кӑсӑклантарнӑ вӗсене. Чӑваш хӗрарӑмӗсем амазонкӑсем куравра тӑратнӑ ӗҫсен пӗр пайне те хӑй вӑхӑтӗнче Америкӑран килнӗ этнограф ӑсчахсем хатӗрленӗ. Сӑн ӳкерчӗксенче вӗсем анатри тата тури чӑвашсен тумӗсене курӑмлӑн сӑнласа панӑ. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче вӗренекенсем ытларах тури енчи чӑвашсен тумӗпе кӑсӑкланчӗҫ, мӗншӗн тесен Хӗрлӗ Чутай шӑпах ҫак ушкӑна кӗрет. Пире кунта питӗ килӗшрӗ. Эпир паян ӗлӗк-авал ҫынсем мӗн тӑхӑннине, мӗнпе ҫӳренине паллашрӑмӑр. Хӗрарӑмсем хушпу тӑхӑннӑ, хӗр ачисем тухья тӑхӑннӑ. Паллах ӗнтӗ, ачасене ҫакӑн пек музее килсе курни питӗ усӑллӑ, ачасем ҫӗннине те питӗ нумай пӗлчӗҫ. Паянхи кун вара чӑваш амазонкисем ятлӑ выставка пулчӗ. Кунта ытларах ӗнтӗ анатри чӑвашсен хӗрарӑмсен ҫи-пуҫӗсене питӗ аван тӗплӗн кӑтартса пачӗҫ. Пирӗн тури чӑвашсен ҫи-пуҫӗсем шап-шурӑ, анатри чӑвашсен вара кунта тӗрӗллӗ. Тухья, хушпу, масмак, тенкӗ тата ытти тум пайӗсем те, качча каякан хӗрсем мӗншӗн пӗркенчӗк витӗнни те пиллӗкмӗш класра вӗренекенсене кӑсӑклантарчӗ. Ҫакӑн пек майпа ачасем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине юратса ӑша хываҫҫӗ, несӗл пуянлӑхне упрама, хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Малалла ачасем ҫут ҫанталӑк залӗпе паллашрӗҫ. Чутай тӑрӑхӗ яланах вӑрмансемпе пуян пулнӑ. Ку вырӑнсенче пурӑнакан тискер чӗрчунпа кайӑк-кӗшӗк клеткисене кунта тӑратнӑ та. Ҫак залра вара вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте чӑвашсем мӗнле пурӑннине сӑнласа панӑ. Сӑмах май Хӗрлӗ Чутай районӗ яланах пичке тӑвакансемпе уйрӑлса тӑнӑ. Ҫак пичкене тӗслӗхрен 120 ҫул, вӑл 12 кӑшӑллӑ. 12 кӑшӑлӗ вара ҫулталӑкри 12 уйӑха пӗлтерет. Музейра ӑнсӑртран лекнӗ япала ҫук. Пӗтӗмпе ҫичӗ залра 5000 ытла экспонат упранать. Япаласене паян та пухаҫҫӗ. Вӗсем вара республикӑна килсе ҫӳрекен туристсемшӗн те хамӑр тӑрӑхра ҫул ҫӳреме юратакансемшӗн те кӑсӑк. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Шупашкарти паллӑ вырӑнсен ҫумне нумаях пулмасть тепӗр палӑк хушӑнчӗ. Атӑл хӗрринче ҫӗр айне илсе кӗрекен вырӑн тупнӑччӗ. Халӗ ҫак лаптӑка ҫӗнӗ сӑн кӗртме пуҫланӑ. Туристсемпе тӗп хулара пурӑнакансем валли кану вырӑнӗ тӑвасшӑн кунта. Чӑн малтан кунта авалхи юмахри пек пысӑк алӑк лартса хунӑ. Унӑн хыҫӗнче тӗлӗнмелле хитре хула вырнаҫнӑн туйӑнать. Ҫумӗнчи стенасене чулпах ҫыпӑҫтарса илемлетнӗ. Йӗри-тавра тасатнӑ, тӗрлӗ чечексемпе хӑва хуллисем лартнӑ. Кунта тата саксем, ҫутӑ паракан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Мӗн тума кирлӗ пулнӑ-ши ҫӗр айӗнчи ҫулсем? Ҫакӑн пек ӑнлантарни пур. Вӗсем хӗрарӑм мӑнастирне Шупашкар Кремлӗпе ҫыхӑнтарнӑ иккен. Ҫак ҫулсемпе Турӑ тӗнне саракансем тарса сыхланнӑ теҫҫӗ, мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ ҫав вӑхӑтра нумай Турра ӗненекен халӑх пулнӑ. Вӗсем чиркӳсене ҫунтарнӑ, пупсене вӗлернӗ. Чиркӳсенче ӗҫлесе пурӑнакансене пытарнисӗр пуҫне ҫак ҫулсемпе айӑпланнӑ ҫынсене тӗрмене илсе кайнӑ теҫҫӗ. Юханшывпа килекен кимӗсем усал ӗҫ тунӑ ҫынсене вӑхӑтлӑха чарӑнса канма тата апатланма илсе кӗнӗ пулнӑ. Кайран вӗсен ҫулӗ малалла тӑсӑлнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.